Antes de empezar te recomiendo suscribirte a este bello canal para no perderte de ningún vídeo. El día comenzó con un silencio opresivo. No el silencio de la paz, sino el de la espera. El sol de la Ciudad de México se había teñido de un color amarillo enfermizo, y el aire era tan denso que resultaba difícil respirar. Los sonidos habituales de la vecindad, el martilleo errante de Don Ramón, el llanto agudo de Kiko, la risa de cascabel de la Chilindrina se habían extinguido. Don Ramón, sentado en el patio, sintió un escalofrío que no tenía nada que ver con el calor. El silencio era antinatural. Miró hacia la calle. Ni un coche, ni un vendedor. Solo el aire quieto y el olor, un hedor metálico y a ceniza que se pegaba a la garganta. «Chavo, ¿por qué no estás comiendo o jugando a las canicas?», preguntó Don Ramón, su voz resonando extrañamente. El chavo estaba sentado sobre su barril, completamente inmóvil, mirando la pared esconchada. «Es que... Don Ramón, el barril no hace ruido hoy», susurró el niño, con los ojos muy abiertos. «¿Y por eso te quedas quieto? ¡Qué tonto eres!». «No, es que...». El chavo hizo una pausa, mirando hacia el cielo ceniciento, es como si el barril supiera que viene algo. Y no me quiere contar el secreto. Doña Florinda salió del 72, ajustándose las rulos. Ella también sintió el ambiente, pero lo atribuyó a la presencia de Don Ramón. «Ay, Chusma. Tu aura de miseria es tan densa que hasta el aire huele a pobreza. Vámonos, tesoro, no te juntes con esta gentuza». Kiko, sin embargo, no hizo su habitual puchero. Miró al cielo, luego al suelo, y solo dijo, con una voz extrañamente grave: «Mami, el cielo está enojado». Era el preámbulo de algo terrible. Todos sentían la presión, el anuncio silencioso de que el ciclo de sus vidas estaba a punto de romperse de forma violenta. El olor a ceniza se intensificó, como si la vecindad misma estuviera a punto de ser incinerada. El ominoso silencio fue roto por el chirrido espantoso de la radio de Doña Clotilde. La voz del locutor era frenética, distorsionada por la estática. «Advertencia de tornado. Repito, un vórtice ciclónico de alta intensidad se dirige a la zona sur de la ciudad. Busquen refugio inmediatamente. Esto no es un simulacro». En ese instante, la realidad se impuso. Don Ramón sintió un sudor frío. No tenían sótano. Solo sus humildes apartamentos y los barriles. Justo entonces, el señor Barriga, con ñoño a cuestas, hizo su entrada triunfal. «Don Ramón. Ahora sí que no me va a escapar. Vengo por los 14 meses de renta. Y no acepto excusas de entrenador de boxeo, mire». El señor Barriga se detuvo a mitad de la frase. Su rostro palideció hasta volverse del color de la cal. No fue por la amenaza de Don Ramón, sino porque, al mirar hacia arriba, vio el cielo. Ya no era amarillo. Era verde oscuro, casi negro, con nubes que giraban sobre sí mismas a una velocidad imposible. Un viento tibio, como el aliento de una bestia, sopló, agitando las telarañas del techo. ñoño gritó, un chillido infantil de pánico, y se aferró a la pierna de su padre. «Papá, tengo miedo. Tengo mucho miedo». «Un tornado, don Barriga», exclamó Doña Florinda, sujetando a Kiko con una mano, «es culpa de este chusma que atrae hasta las catástrofes». El profesor Girafales llegó a la vecindad en su habitual estado de pulcritud, con el ramo de rosas en la mano. Su ceño se frunció ante la escena. «Pero, Doña Florinda, ¿qué sucede? ¿Por qué tanto escándalo? Y el cielo tiene un color inusual». Don Ramón lo agarró del brazo. «Profesor, es un tornado. Tenemos que refugiarnos. Rápido, a mi casa. Es la más segura porque no tiene nada que robar». El ruido exterior comenzó. Un zumbido grave, bajo, que crecía en intensidad, como miles de avispones gigantes acercándose. El tiempo se había agotado. El zumbido se transformó en un rugido. Era el sonido que, según decían, hacen los trenes al descarrilar. Pero este tren venía del cielo, arrastrando consigo el peso de la tierra. Don Ramón abrió la puerta de su humilde apartamento de par en par. «Todos adentro. Rápido. O nos lleva el demonio». En un acto de pánico colectivo, toda la vecindad se apiñó en el minúsculo cuarto del 72. Doña Florinda, Kiko, el profesor Girafales abrazando sus flores, Doña Clotilde, el señor Barriga, ñoño, el chavo y la Chilindrina.
9 personas, hacinadas en la oscuridad. El señor Barriga, por su tamaño, quedó atrapado en el umbral, sirviendo de tapón involuntario. Ñoño, sin pensarlo, se soltó y corrió a su casa. Mis dulces. Tengo que salvar mis dulces. Gritó el niño. Ñoño, no. Gritó el señor Barriga, intentando moverse, pero la presión de la gente y el espacio reducido se lo impidieron. Afuera, el rugido era ensordecedor. Las ventanas del 72 se hicieron añicos con la onda de choque, y el aire se llenó de polvo, vidrios y el crujido de la madera. El profesor Girafales soltó un grito histérico al ver sus rosas ser succionadas por el vacío. Doña Clotilde conjuró una súplica a los cielos, sus manos temblando. Don Ramón, apretando a la Chilindrina contra su pecho, se pegó a la pared. Cierren los ojos. Y recen por sus almas. El sonido de la madera rompiéndose fue rápidamente engullido por el rugido del viento, que ahora no parecía un tren, sino el grito de 1.000.000 de almas. Atrapados en la oscuridad absoluta, el terror se volvió táctil y sónico. El sonido era lo peor. No era viento. Era un lamento grave y profundo que vibraba en sus huesos. Sentían la presión del aire succionando la humedad de sus cuerpos. El apartamento se movía. Los ladrillos de la pared exterior crujían como dientes. El chavo, que nunca había llorado por golpes, ahora sollozaba sin hacer ruido, aferrado a las faldas de la Chilindrina. Doña Florinda, en un acto reflejo de madre, se abalanzó sobre Kiko, protegiéndolo con su cuerpo. Ella no gritó, solo apretó los dientes. El profesor Girafales, incapaz de lidiar con el caos, se desplomó en la esquina, murmurando. Ta. Pero, por favor, deténgase. Esto es una falta de respeto al orden. Don Ramón, a pesar de su pánico, intentó mantener la calma por su hija. Ya pasó, Chilindrina. Ya pasó. Solo es un poco de aire. Pero no era solo aire. Era la aniquilación. Por las rendijas de la pared, veían destellos intermitentes el fogonazo de un cable eléctrico, la chispa de un metal retorciéndose. El señor Barriga, aún sirviendo de tapón humano, respiraba con dificultad. El peso de la pared de la vecindad se había transferido a su espalda. De repente, un olor dulzón invadió el aire. Era sangre. Don Ramón sintió un líquido caliente escurrirse por la pared que tocaba. El terror se hizo frío y punzante. ¿Era la sangre de Ñoño? ¿O la de alguno de ellos? La Chilindrina se cubrió la cara. El chavo se tapó los oídos. La agonía sónica duró lo que pareció una eternidad, hasta que, con un último y agudo estertor de metal, el ruido se retiró tan repentinamente como había llegado. El silencio regresó, pero era un silencio hueco, roto. Estaban vivos, pero el mundo exterior parecía haber muerto. El señor Barriga se movió, cayendo hacia adelante con un ruido sordo, liberando el paso. ¡Ay! Mis costillas. Creo que puedo moverme. Don Ramón se levantó con cautela, sus manos temblando. Chilindrina. ¿Estás bien, mi hijita? Encendió un cerillo que tenía guardado para sus cigarros. La luz anaranjada reveló la escena: 9 pares de ojos llenos de terror, rostros cubiertos de polvo y una capa de escombro sobre todo. Salieron al patio. Lo que vieron no era el patio de la vecindad, sino una caricatura pesadillesca de la misma. La mitad del segundo piso había desaparecido. Los apartamentos del 44 y el 71 estaban abiertos al cielo, sus interiores expuestos, como casas de muñecas destrozadas. La escalera se había desprendido de la pared y colgaba por un solo clavo, bailando al compás del viento residual. El sol, ahora visible, brillaba sobre un paisaje de un gris ceniciento. El aire no se movía. El barril del chavo estaba en medio del patio, volcado, pero intacto. Al lado, la mesa de Don Ramón se había incrustado en la pared con la fuerza de un proyectil. Pero lo más aterrador no era la destrucción, sino la selección de la destrucción. Los juguetes de Kiko, que siempre estaban desparramados, estaban ahora apilados en una pila perfecta, sin un solo rasguño, en la única esquina que quedaba intacta. El tendedero de Doña Florinda seguía allí, con la ropa interior de Kiko colgada, pero la pared detrás había desaparecido. La Chilindrina, con voz temblorosa, señaló algo. Papá. Mira el pozo. El pozo, donde Don Ramón siempre se lavaba la cara, estaba lleno. No de agua, sino de la tierra negra y húmeda que había sido arrancada del subsuelo.
Y en la cima de esa tierra, clavado como un trofeo, estaba el sombrero de don Ramón, sin su usual remiendo. El señor Barriga fue el primero en reaccionar. Su pánico fue por su hijo. Ñoño. Ñoño. Hijo mío. Corrió hacia donde había estado su apartamento. Solo quedaba la mitad de un muro. El interior era un cúmulo de escombros mojados y el olor dulce de la golosina derretida. El chavo, con la mirada perdida, se acercó a los restos. Metió la mano en un hueco y sacó un dulce pegajoso, un caramelo con forma de elefante, completamente intacto. Ñoño solo quería salvar esto. El señor Barriga gritó el nombre de su hijo hasta que su voz se rompió. Doña Florinda, por primera vez, no lo reprendió. Se acercó a él. Señor Barriga, no hay nada. El viento se lo llevó. No se lo llevó el viento, doña Florinda. Se lo tragó. Hay algo extraño en este desastre. La Chilindrina y Kiko se acurrucaron juntos, la rivalidad olvidada por el horror. ¿El tornado se lo comió, papá? Preguntó la Chilindrina. No lo sé, mi hijita. No lo sé. Doña Clotilde, que había estado examinando el lugar con una intensidad inusual, señaló un fragmento de papel rasgado pegado a un ladrillo. Era el papel de un envoltorio de dulce. Aquí hay algo más. No es solo un hueco. Es una boca. Ella tocó el ladrillo, y la tierra negra que llenaba el pozo de la vecindad pareció palpitar por un instante. Los personajes se miraron entre sí, sabiendo que el horror del tornado había dejado tras de sí algo mucho peor que la destrucción había dejado un vacío inexplicable. Doña Clotilde se quedó inmóvil junto a los restos del apartamento del señor Barriga. Ella no era una bruja, como la apodaban, pero a veces, su sensibilidad superaba la razón. El tornado no había sido solo viento. Ñoño no se fue. Su voz era un susurro frío. Él está aquí. En la vecindad. Pero ya no es el mismo. El profesor Girafales, que había recuperado la compostura, intentó sonar racional. Doña Clotilde. Es el trauma. Debemos mantener la lógica. El viento lo levantó y lo lanzó a millas de distancia. Calla, profesor. Tu lógica no sirve aquí. Replicó doña Clotilde, sus ojos fijos en el suelo. El tornado era un espejo. Reflejó lo que siempre estuvo mal aquí. El resentimiento, la rabia, la deuda. Y se llevó lo más puro para sellar su obra. Ella se agachó y recogió un objeto pequeño, una corbata de moño de color azul brillante. Pertenecía a Ñoño. Pero la tela no estaba desgarrada. Estaba quemada por los bordes, como si hubiera sido expuesta a un calor intenso. Cuando Ñoño fue a salvar sus dulces, el tornado no se lo llevó. El tornado se llevó el concepto de él. Se llevó la inocencia, el dinero no ganado, la infancia gorda y feliz. Ahora el espacio que dejó está lleno de... Doña Clotilde no pudo terminar la frase. Don Ramón se sintió mareado. ¿De qué, doña Clotilde? ¿De qué está lleno? De vacío. De la nada. El tornado fue la forma en que la vecindad decidió purgarse a sí misma, llevándose la única riqueza que había, la inocencia. El chavo, que no entendía la palabra inocencia, solo sentía un frío en su estómago. Sabía que la ausencia de Ñoño era ahora un agujero negro que iba a succionar todo lo demás. La búsqueda continuó en los escombros. El señor Barriga se desmayó de agotamiento. Don Ramón y el chavo lo arrastraron a lo que quedaba de la casa de don Ramón. Doña Florinda y Kiko se sentaron en la orilla del patio, observando el desastre. Mamá. Mi pelota. Se la llevó el aire. Kiko lloró. Don Ramón lo miró con compasión. No llores, Kiko. Era solo una pelota. Doña Florinda, en lugar de responder con su usual patada, miró a don Ramón con un rostro ceniciento y arrepentido. Don Ramón, yo lo siento. Por todo. Por las patadas, por el café. No se preocupe, doña Florinda. Ya no tiene importancia. Sí, la tiene. Todo este resentimiento. Ella señaló el caos. Doña Clotilde tenía razón. Siento que el tornado fue la suma de todo el odio que vivimos aquí. La forma en que usted me hacía sentir superior, y la forma en que yo le pagaba. Don Ramón se quedó en silencio. El resentimiento era inútil. La rabia, el odio, la futilidad de sus peleas, todo había sido expuesto como una tontería. El huracán había borrado el pizarrón, pero el mensaje seguía siendo el mismo: se odiaban por nada.
Don Ramón y doña Florinda se sentaron uno al lado del otro, dos figuras solitarias en la desolación. La vecindad, al fin, había logrado la paz, pero era la paz de la ruina. El profesor Girafales, que había estado sentado en silencio, de repente se puso de pie, su rostro pálido y sus ojos inyectados en sangre. Silencio. Silencio todos. He encontrado la verdad. Señaló la pared del 72, donde un rayo de sol había revelado una inscripción que no estaba antes. Estaba escrita en una caligrafía perfecta, casi escolar, hecha con un material oscuro y aceitoso que don Ramón no quería identificar. La frase decía: no fue sin querer queriendo. Fue queriendo siempre. El profesor Girafales comenzó a reír, una risa seca, sin alegría, que sonaba como el raspado de dos huesos. El chavo siempre supo la verdad. Él sabía que todas las caídas, todos los golpes, todas las tortas robadas no eran accidentes. Eran intencionales. Y el tornado vino a equilibrar la balanza. El profesor comenzó a caminar en círculos, repitiendo la frase una y otra vez, golpeándose la cabeza con el puño. Fue queriendo siempre. El orden nunca existió. Todo es el caos. Y yo soy el tonto que traía flores a la catástrofe. Ta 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 ta. Pero ahora el tornado se va a disculpar conmigo. Doña Florinda intentó calmarlo. Profesor, por favor. Cálmese. No puedo calmarme, Florinda. Es la verdad. La verdad es el vórtice. Y esa verdad se llevó a ñoño para que la vecindad nunca pueda pagar la deuda. Don Ramón sintió un escalofrío. El profesor, el hombre de la razón, se había quebrado. El tornado no solo había destruido la infraestructura, había destruido la lógica de sus vidas. El señor Barriga despertó, su primer pensamiento fue la deuda. No la de don Ramón, sino su deuda como padre. Don Ramón. Tenemos que ir a buscar a ñoño. No importa la destrucción, tenemos que buscar fuera de aquí. Señor Barriga, no creo que haya una fuera. Pero lo acompaño. Los dos hombres salieron de la vecindad, saltando por encima de las ruinas. La calle era irreconocible. Los árboles habían sido arrancados de raíz, los coches parecían latas aplastadas. El cielo seguía siendo de ese color ceniciento. Avanzaron un par de cuadras. Lo que antes era una bulliciosa calle comercial ahora era una tierra baldía. De repente, el señor Barriga se detuvo. Señaló un poste de luz, doblado como si fuera de papel, y junto a él, un mural improvisado. Alguien había pintado con pintura fresca y de un color rojo oscuro, un retrato. Era ñoño. Pero no el ñoño regordete. Era una figura flaca, con ojos hundidos y una expresión de hambre profunda. Debajo, una única palabra: alquiler. El señor Barriga se desmoronó, sollozando sin control. La deuda. La deuda se lo llevó. Yo era el que cobraba, y mi hijo es el que paga. Don Ramón se acercó al mural. El rostro de ñoño parecía mirarlos con una súplica silenciosa. El tornado no solo había arrasado la zona, sino que había dejado recordatorios de sus pecados. La deuda de la renta, la constante humillación, todo había alimentado la ira del cielo. Regresaron a la vecindad, sin fuerzas, sin esperanza, y con la certeza de que el horror no era el viento, sino la culpa. El chavo, ajeno al pánico de los adultos, se arrastró de regreso a su barril, el único refugio que le quedaba. Estaba volcado, pero intacto. Lo enderezó con dificultad y se metió dentro. El interior olía a humedad y a soledad. De repente, sintió algo con la punta de su pie. Algo suave y pequeño. No estaba allí antes. Lo tomó en la oscuridad. Era un zapato. Un zapato de niño. Azul brillante. Un zapato de vestir. El zapato de ñoño. El chavo no gritó. No lloró. Solo sintió el frío de la tela quemada. Y luego, el barril susurró. No era el viento. Era una voz diminuta, apenas audible, que venía de las paredes de madera. Chavo. Chavo. ¿Me das un dulce? El chavo sacudió la cabeza, creyendo que su hambre y su miedo le jugaban una mala pasada. No tengo. Se los llevó él. El tornado. No. No se los llevó. Están aquí. Pero están pegados a mis manos. El chavo sintió un pánico helado. Salió del barril, temblando. Miró el interior. No había nada. Solo oscuridad y humedad.
Pero en el fondo, en las vetas de la malera, se formó una figura. Era el rostro de ñoño, estirado, pálido, y suplicante. Sus ojos eran dos pozos vacíos. Chavo. El vórtice me hizo delgado. Ahora no puedo moverme. Estoy atrapado en el barril. Y tengo mucha hambre. El chavo retrocedió, su mente infantil incapaz de procesar el horror. La única verdad que le quedaba, su refugio, ahora era la tumba parlante de su amigo. Doña Florinda, sentada en la única silla que quedaba intacta, sostenía al profesor Girafales, que ahora estaba en un estado de catatonía, solo repitiendo la frase del chavo. Fue queriendo siempre. Queriendo siempre. Doña Florinda se dio cuenta de que su enamorado se había ido. El tornado se había llevado su intelecto, su dignidad. Y lo había reemplazado con la locura. A sus pies, el ramo de rosas, que el profesor había dejado caer al inicio del impacto, estaba disperso. Las rosas no estaban marchitas, sino secas, petrificadas, como si hubieran pasado 100 años en segundos. Ella recogió una. Estaba fría al tacto. De repente, doña Clotilde se acercó a ella, sus ojos brillando con una luz febril. Florinda. Tienes que entender. El tornado es la forma en que la vecindad se hizo pagar. El chavo tenía razón. Es un vórtice que nos consume lentamente. Cállese, bruja. No diga tonterías. No son tonterías. ¿Recuerdas cómo golpeabas a don Ramón? ¿Cómo humillabas a los demás? ¿Cómo el señor Barriga solo venía por su dinero? Esa energía negativa no desaparece. Se acumula. Y cuando la inocencia ñoño intentó escapar, la vecindad se lo cobró. Doña Clotilde señaló el barril del chavo, que ahora parecía vibrar ligeramente. ñoño está atrapado. Y Kiko él es el siguiente. Doña Florinda miró a Kiko. El niño estaba jugando con sus juguetes perfectamente apilados, pero no emitía sonido. Solo movía la boca, como si estuviera hablando en silencio con sus muñecos. ¿Qué haces, tesoro? Kiko levantó la vista. Sus ojos eran claros, pero vacíos. Estoy jugando a la vecindad, mami. Pero hoy, todos se quedaron quietos. Y yo voy a ser el único que se mueva. El terror alcanzó su clímax esa noche. No había luz, solo el frío de la luna sobre el caos ceniciento. Los personajes se acurrucaron en el 72, incapaces de dormir. El señor Barriga sollozaba en la esquina. Don Ramón velaba a la chilindrina. Doña Florinda observaba a Kiko, temiendo que el niño fuera el próximo en ser reclamado por la vecindad. De repente, el silencio fue roto por el sonido. No era el rugido del tornado. Era un sonido familiar, pero completamente distorsionado. Era el puchero de Kiko. Pero no el puchero habitual, que terminaba en llanto agudo. Era un lamento profundo, resonante, que parecía venir de las paredes. Cállate, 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 me das no. El sonido se repetía, una y otra vez, con un eco espeluznante. Don Ramón se levantó. Kiko. Basta ya. Pero Kiko estaba quieto, sentado junto a su madre, sin mover un músculo. El sonido no venía de él. Venía de la vecindad misma. El profesor Girafales abrió los ojos, susurrando. Es el eco. El eco de su dolor. La vecindad está reproduciendo el sonido de la humillación. El chavo, con el rostro en blanco, señaló hacia el barril. El lamento venía de allí. Era el puchero de Kiko, atrapado, magnificado y distorsionado por el espíritu de la vecindad. Doña Florinda se abalanzó sobre el barril. Kiko. Tesoro. Sal de ahí. Golpeó la malera. El sonido se detuvo. Un silencio abismal regresó. De la parte inferior del barril, un líquido rojo y espeso comenzó a filtrarse, formando un charco en el suelo. No olía a sangre. Olía a jamón. A la torta de jamón que el chavo nunca había podido comer en paz. El chavo se arrodilló, metiendo su dedo en el líquido. Lo lamió. Sabe a venganza. Dijo con voz muerta. El sol salió, revelando el mismo paisaje ceniciento. Los escombros seguían allí. No había ayuda, ni policía, ni autoridades. Estaban solos. La vecindad no se reconstruiría. El tornado se había ido, pero había dejado a sus habitantes atrapados en un bucle permanente de desesperación y culpa. El señor Barriga se había ido. Nadie lo vio partir.
Solo quedaba un recibo de renta en el suelo, sin nombre, con un sello de pagado en su totalidad. La deuda se había saldado con el hijo. El profesor Girafales y doña Florinda se habían sentado uno frente al otro. Él no hablaba. Ella no lo golpeaba. Solo se miraban fijamente, sus rostros congelados en una mueca de vacío eterno. Don Ramón y la Chilindrina se sentaron en la escalera rota. Él ya no tenía su gorro. Ella ya no tenía sus coletas. Sus rostros se habían vuelto idénticos al de los rostros de piedra de la vecindad. El chavo regresó a su barril. Ya no temía al susurro. El zapato de ñoño estaba en la entrada, como un centinela silencioso. El chavo entró y cerró la tapa. Se sentó en la oscuridad, en el frío. Ya no tenía hambre. Ya no tenía miedo. Solo tenía una voz hueca en su mente que repetía: no fue sin querer queriendo. Fue queriendo siempre. Y la vecindad se quedó en ese silencio opresivo, esperando la próxima vez que el resentimiento se hiciera lo suficientemente fuerte como para invocar al ciclón del olvido, y llevarse la poca alma que les quedaba.